The Future Perfect Tense. Part 1. Przerywać. Kończyć. To cease. To cease. Zawieszenie broni. A ceasefire. A ceasefire. Kończyć. To finish. To finish. Zawieszenie broni skończy się przed północą. The ceasefire will have finished by midnight. Zawieszenie broni skończy się przed północą. The ceasefire will have finished by midnight. Zawieszenie broni skończy się przed północą. The ceasefire will have finished by midnight. Kupić. To buy. Bought. Bought. To buy. Bought. Bought. Do teraz? By now. By now. On z pewnością już kupił bilety. He will have bought the tickets by now. On z pewnością już kupił bilety. He will have bought the tickets by now. On z pewnością już kupił bilety. He will have bought the tickets by now. Północ. A midnight. A midnight. Przychodzić. To come. Came. Come. To come. Came. Come. Czy on przyjdzie przed północą? Will he have come before midnight? Czy on przyjdzie przed północą? Will he have come before midnight? Czy on przyjdzie przed północą? Will he have come before midnight? Która jest godzina? What time is it? What time is it? O której godzinie? What time? What time? O której skończy się spotkanie?
What time will the meeting have finished? O której skończy się spotkanie? What time will the meeting have finished? O której skończy się spotkanie? What time will the meeting have finished? Sprzedać. To sell. Sold. Sold. To sell. Sold. Sold. Do poniedziałku. Przed poniedziałkiem. By Monday. By Monday. Czy sprzedasz samochód przed poniedziałkiem? Will you have sold your car by Monday? Czy sprzedasz samochód przed poniedziałkiem? Will you have sold your car by Monday? Czy sprzedasz samochód przed poniedziałkiem? Will you have sold your car by Monday? Decydować. Decydować się. To decide. To decide. Do tego czasu. By the time. By the time. W końcu. At last. At last. Do czasu, kiedy ona się wreszcie zdecyduje, on już poślubi kogoś innego. By the time she decides at last, he will have married someone else. Do czasu, kiedy ona się wreszcie zdecyduje, on już poślubi kogoś innego. By the time she decides at last, he will have married someone else. Do czasu, kiedy ona się wreszcie zdecyduje, on już poślubi kogoś innego. By the time she decides at last, he will have married someone else. Sukienka. Address. Address. Ślubny. Wedding. Wedding. Gdzie do soboty kupisz nową suknię ślubną? Where will you have bought the new wedding dress before Saturday? Gdzie do soboty kupisz nową suknię ślubną?
Where will you have bought the new wedding dress before Saturday? Gdzie do soboty kupisz nową suknię ślubną? Where will you have bought the new wedding dress before Saturday? Mieć nadzieję. To hope. To hope. Koniec tygodnia. The end of the week. The end of the week. Mam nadzieję, że skończę tę pracę do końca tygodnia. I hope I will have finished this work by the end of the week. Mam nadzieję, że skończę tę pracę do końca tygodnia. I hope I will have finished this work by the end of the week. Mam nadzieję, że skończę tę pracę do końca tygodnia. I hope I will have finished this work by the end of the week. Chyba. Probably. Probably. Zdać egzamin. To pass an exam. To pass an exam. On chyba zda wszystkie egzaminy do wtorku. He will have probably passed all exams by Tuesday. On chyba zda wszystkie egzaminy do wtorku. He will have probably passed all exams by Tuesday. On chyba zda wszystkie egzaminy do wtorku. He will have probably passed all exams by Tuesday. Więzienie. A prison. A prison. Opuścić. Zostawić. To leave. Left. Left. To leave. Left. Left. Ona nie opuści więzienia przed rokiem 2017. She won't have left the prison before the 2017. Ona nie opuści więzienia przed rokiem 2017. She won't have left the prison before the 2017. Ona nie opuści więzienia przed rokiem 2017.
She won't have left the prison before the 3017.